Erikwebembera ni Uganda then we would like to know factors contributing nizo ziiha and that is economic tokubaasa hati kukyeruka ebikupangirira nibiba biine ebintu bingi munonga to explain so omu kasheeshe aka tumwine aha Dokita Benjamin twakwakiira first of all welcome back from overseas is it overseas mukambuka amaizi ninga we Aguma onurandi. okay Webare munonga Mujurizi kandi nsiima Ruhanga kugira ngu wampa omugisha ogu kugira eki nayongyeraho aha kushoboorora abantu ba Uganda ebikwatiraine n'entunguuka ya Uganda. Nomanya nituza aha tuza omu maju gaitu mugira ngu things are hard, economy is hard, ebintu biri kaari kwonka ku orikutambura waazaho omu mahanga agandi kandi oshanga ngu Uganda yo Freedom ei twine omu kukora businesses naki tekareebukire omu mahanga agandi. Mujurizi tokakiikiriza ngu ku orikuza omu mahanga nk'aga South Africa okaza omu mahanga aga Europe tokubaasa kugura airtime aha simu orikukozesa mobile money. Actually tibaine mobile money. Kugira ngu airtime omu South Africa nogyenda ogironda nibagira nibagyeta aha garage nogigura aha fuel station ngu irooko ongurire ka scratch card okandetere. Hati nibagura scratch card kandi katwagirigireho itwe. Kandi hati nikyo barikworeka ngu Uganda is advancing at a rate ei abanya Uganda ei batakumanya ahabw'obutekomparinga n'abandi bantu. We are doing far far better in most of the parameters eza economics. Nk'okureeba nka aha dashboard yaitu ei barikweta dashboard ka ngire ngu eby'okureeberaho ngu eihanga ririyo niritunguuka. Yes turiyo nitutunguuka. Hati Jobert omurimo gwaitu nk'oku waagamba, turiyo nitureeba ahabwaki abantu abu barikweta ngu ni ba investors nainga shi abantu abarikukora za businesses baronzire Uganda as the best destination omu mahanga goona aga East Africa. Ebi ebi ndikugamba ti bigambo kugira ngu turi Egi aha. data nekorekitingirwa nkahi? Egi Nekorekitingirwa data because si eri so much egi egi data ei ndikuza kubooreka naagiiha omu World Bank. World Bank tekaabiiha. At least okaagira oti Uganda Bureau of Statistics twine oku tutakugikyengamu, statistics obumwe nibazikora upside down. Kwonka omu World Bank nooba noomanya ngu eki oriyo noopresentinga kiri genuine. Na Bank of Uganda actually ebintu ebi erikuba neeyoreka nibiba biri genuine. Hati data ei ndikuza kubooreka yo naagiiha omu ei barikweta World Bank. World Bank neegira ngu omu mwaka gw'enkumi ibiri abiri n'eshatu, Uganda abantu abaarugire aheeru bakaija kuteeka sente omu Uganda bakareeta sente ezirikwingana billions ibiri na millions na millions rwenda omu za doora. Waagyeragyeranizana na Tanzania, Tanzania ekareeta 1.1. Aa egi trend n'eya governance tukahikire aho. Hariho there is another previous hariho slides ezindi ezikworeka trend ya ya investment omu Uganda. So nitwenda kureeba Tanzania ekareeta aha aka akaraini aka buru aku orikureeba akaza ahaiguru Kahika katungama munonga. ako n'aka Uganda. Esente eziizire omu Uganda. Ezi esente omu mwaka gw'enkumi ibiri abiri n'eshatu nibakugira ngu Uganda yegiire ahari 2.9 billion dollars. Esente ezikuruga omu mahanga ag'aheeru nibabeeta abasiganzimbi omu Ruganda oba omu Runyankore nobaasa kukyeta ota? Abantu abakuruga aheeru bakaija ku investinga omu Uganda. Egyo kaava eya buruu. Ezo ni sente ku zeyongyeire. This is World Bank data. Eki naakora nyowe naazita aha curve. Naakwata sente kwonka omu figures at the end egi orikureeba aka buru kari omu 2.9 billion. Rwanda eri aha three eri ahari yo eri omu million teri na mu billion. Rwanda ekareeta three nanka million bishatu kyenda na mwenda za doora. Itwe turi omu 2.9 billion. Kenya yo okumanya ngu eine eri aha boda eine byona eine amenities netukiza economy ekareeta 1.5 billion. Tanzania eri aha 1.1 billion. Ahabwaki Uganda neeza aha 2.9 billion? Ezi statistics n'eza 2023 because eza 2024 tibakazikompayiringire. 2023 data networeka ngu Uganda yo egizire yaraba aha mahanga agandi. Omu Kandi kureeta yarenga sente. munonga yatungama Yaaza munonga. ahaiguru y'abandi boona. Question niki ahabwaki Uganda eriyo neya attractinga more investors Than any other country. than any other country? Aka akakaava ka buru oba noobaasa kukeeta buru nibagyeta bata omu Runyankore tinkugimanya. Blue, blue, blue. Eri nka nka waishora aheeru okareeba ahaiguru eiguru riri nka buru haatariho ebicu. So Nabwo nibabaasa kare kukareebera ekyo. kugira ngu aka kaimuka Aka munonga kaimuka kiine munonga omutima. ako n'akakaavu ka Uganda esente oku ziizire nizeyongyera omu kuinvestinga omu Uganda. Hati omuntu arikugira ngu Uganda erimu aba aba investors tibakiija aha, Uganda ei orikureeba egi tekirimu tiharimu sente, aa esente ziizire zaaza omu ihanga omu kandi nibaziteeka omu different investments. Twine okuinterrogatinga ahabwaki Uganda is outperforming others. Ekyo n'ekibuuzo kikuru munonga. Now, Tukeebuuza nabwo nituza kugumayo ninga. Kwonka oreebe ku kaizire nikatemba, because aka kakatandika kutemba nk'omu kuruga 2019. Yes, nitureeba hariho eihanga nka, nka, nka Tanzania yo ekaba neetukiraho, kwonka omu 2019 Uganda ekaziza ahaiguru zoona. Kuruga 2019 kuza 2000 hati niinyenda kwija nituza of course aha muheru gw'ogu omwaka nibaza kutuheereza esente eziizire omu 2024 but up to 2023 Uganda is the leading omu kureeta abasiganzimba, omu kureeta abantu abarikuruga aheeru bakaija ku investinga omu Uganda. What are the underlying factors? Ahabwaki do we have more foreign direct investment okusinga amahanga agandi? So omuntu yaguma nakugira ati political instability omu Uganda, we are not doing well, na nakubeiha. Ahabwaki ba investors bachuzingire Uganda? Kitukugamba these are numbers. Nogira ngu watureeta na Bright aha twanza kureeta orwari. Kwonka hati aha titwine eki turikubaasa kuyombera. Nk'oku za curve endiijo, hariho curve endiijo nituza waaza omu governance eki barikweta governance, these things contradict. Eby'obutegyeki. Eby'obutegyeki byo biri bita? Hariho curve endiijo nimanya ngu producer naija kugikworeka, yo neeyoreka ahari turi tuta omu bintu ebikwatiraine n'okucontrollinga corruption. Okwiba kw'esente kwo kuri kuta omu ihanga. Nk'okwija aha curve ya Uganda, Nooreeba twineho Tanzania, omu control of corruption ezi ezi nibazeeta governance factors. Governance factors harimu control of corruption, harimu government effectiveness, harimu voice and accountability. Abantu baine freedom y'okugamba. Hati aka aka yellow ni freedom. Nk'okuza aha curve eya Rwanda oreeba ngu freedom yaabo eri ahansi. Of course. Bakabaihaho obugabe bwabo bw'okugamba. Ako ka ka kare ya kyenju kare egyo eya yero ne ngu mbakworeka ngu Rwanda bo eh, tibaine bugambiro. Omu nimuza kunsaasiramu omu Kenya aka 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 voice and accountability tikazamu ninja nindeeba akaboreka obundi burundi. Kwonka mbakworeka ngu Rwanda bo tibaku tiba tibaine freedom. Range y'ezo figures eri between negative 2.5 na 2.5. Eihanga nirikora gye ryari riri above zero. Ku orikureeba Tanzania yo Omuri ebyo byona nangwa na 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 voice zaabo bakaija nibazibiha abantu bakaba bataine bugambiro. These curves ziri omuri 2020. Nk'okuza ahari Uganda, we are not even above zero. Corruption turi ahansi, corruption n'aka kari aka aka oba egi colour ni purple oba ni pink. Egyo colour nogireeba ngu turi ahansi munonga even omu control of corruption turi ahansi. Kwonka obu turi ahansi munonga, naitwe tukukizayo nangwa na Kenya nayo ebari ahansi kwonka itwe we are the worst omu kucontrollinga corruption. Rwanda yo omu control of corruption is above zero nari kayo kaaza ahaiguru nikakira obundi bwona. So ahabwaki nitwenda kwebuuza ahabwaki twaba niturwanisa corruption turi ahansi kwonka aba investors nibaronda owaitu? Maybe corruption contributes to bringing on board Investors, egyo ni debate ei nkubaasa kukusigira Ahabw'okuba na we have n'abareebi. seen them complain to the president. Omuchina ati Mr President bakanyiba na president akakigamba. Hati tukiba nitwebuuza kandi twabare nibaija maybe bakiibaho omwe kwonka ondiijo niba you know. Hati governance ezi ezi orikureeba, effectiveness of government, quality of regulation n'ebintu bikuru. Amateeka ku mukuba mwine ebintu mubihandiikire omu mpapura ngu investor ashemereire kuba natambura ati n'ati, nikwo mukugyenda mukagumizamu bikagumizamu omu maisho. Ku mukugira ngu nitwenda kukora oruguuto rwa nanka, Turukorera omu myaka eshatu, mazima nirukorwa kwo omu bwire obwo nibwo bwenyini obu mwarugyeresiire? Rwanda yo mbakugira ngu omuri ebyo bishatu, omu quality ya regulation, effectiveness of government na control of corruption, they are above zero. Curve zaabo zoona nizitemba, kwonka ezaitu nooreeba zoona omu governance nizishuuma ahansi. The question comes, Do you remember ezi governance factors are nibazicollectinga aha people's perception. Tihariho kugira ngu twareeba tiziri shuura kugira ngu twareeba investment esente eziija omu ihanga zaingana zita aa. It is mbaza owa mujurizi iwe police nogireeba ota? Mbaza owa mujurizi ku orikuza omu kooti, kooti za Uganda nozireeba ota? N'ebiteekateeko by'abantu. Babuuza Now- abantu batwara records. Aha batwara records kwonka ebi birimu obuzibu. Obuzibu niburuga nkahi? Interest y'ogwo ari nakorekitinga data neeha? Mujurizi wa oba nonyetegyereza? Ebigyendererwa by'ogwo ari na na nakompiringa data nibiiha? Egyo data yaaba nekontro yaaba ne nerondwa omuntu who is America owesindikire kandi ainemu oruntu rwa rwa homosexuality nabaasa kukugira ati Uganda is failing on all these governance factors. Fortunately, egi data nekorekitingwa aba Uganda Bureau of Statistics. Niho niho ngiihire ahabw'okuba nibo bakufeedinga World Bank. on governance factors. So ku okushanga ngu corruption nitukora kubi, effectiveness of government turi kubi, quality of regulation nitukora kubi, na voice and accountability nibagira ngu Uganda, of course we are above Rwanda omu kuheereza abantu obugabe bw'okugamba ebi barikwenda na n'okucuuzinga Ate omwebembezi. N'ekyo buri omwe naakimanya. Eh, omu kuronda omwebembezi because voice and accountability means omu kuronda omwebembezi hamwe na na okugira freedom y'okuza nk'aha okagamba ebi orikwenda. Ekyo nibagira ngu Uganda nekiraho amahanga agandi omu East Africa. Twine obugabe bw'okugamba ebi turikwenda, twine obugabe bw'okuronda omwebembezi twaza aha governance factors. Now the question is, ahabwaki corruption eri ahaiguru Curve zaitu nizishuuma ahansi, effectiveness of government eri ahansi, quality of regulation eri ahansi, ebyo byona nobaasa nobaasa kubikombayininga ogire oti eby'obutegyeki biri bita? Omu kuteeka omu nkora ebi tugyendereire kukora, itwe nibakworeka ngu turi ahansi. Ahabwaki abasigansimbi ninga shi ba investors bashaziremu kuronda Uganda babe niyo baatamu sente? Kugira ngu amahanga goona nitugateezamu times two almost. Because wagamba 2.9 that is wagirounding off ni, ni 3 billion uh, wagicomparinga n'etukuratiire Kenya eri aha 1.5 That is time. that is almost times 2 Kwihaho hariho ekibuuzo eki turikubaasa kwebuuza tukirikugumizamu kugira ngu kyeki how tukakyesiga tuta ngu ahabw'okuba noreeba if these other factors zaaba zitariho Nikibaasa kuba kibaire coincidence ki? Mm-mm. Hati ekishara kirigire 2018 turikuleadinga abandi ahabwaki? Same leadership, same muzeeyi in the leadership. Nitwenda kwebuuza because there, there is what we call underlying factors ebi bakweta prerequisites for investment. Ebishemereire kuba nibyija omu kubanja ba investors batakaizire nibiiha. Hati ebi nibyo nkwenda tugambeho hati. Ebireeteire eki ekikureetera abantu baareeta sente omu Uganda nikyo eky'okubanza. Muzeeyi akareeta ekintu eki nibeeta prioritization. Kugira ngu sente ni nkye, this is economics. Waaba oine esente nkye, nookwata ebi orikwetaaga obiteeka omu order. Ogira oti mujurizi omwaka gwaza kutandika January eri neeza kwija abaana nibenda kugaruka aha ishomero akawunti nooreebaho miriyoni itaano neiba naaguza puroti naagiguza miriyoni ishatu n'akataka kakuhereire tikakuhika na puroti nookareeba abaana bariyo nibaza aha ishomero nooyenda ebyokurya omuka Nooyenda ni maybe na medical insurance. Economics neetwegyesa ngu ebyo kugira ngu sente zaawe tizikumara, okwate ebyo ebyetaago byawe obiteeke obi ranking on their order of preference. Ekyo nikyo bakweta prioritization. Ihamu ebyo ebirikukusaasa munonga obe nibyo waatamu sente. Omwana Ebyokureba biri bikuru Aha. because tokuza kuba nooza kwitwa enjara kusiiba kwe Mm. then okakyera okaza kunywa amashuta g'emotoka. Aa, emotoka noogireka omuka. Hati muzeeyi akareeta ekigambo eki barikweta prioritization. What are the prerequisites, what are the conditions ezishemereire kuba ninga shi that enabling environment. Nibagira ngu omuntu weena akuza kureeta aha sente naareeba availability y'amashanyarazi. Uganda nikyo wareebire yateeka sente nyingi omu dams. Kiyaherize ekyo yamanya ngu obusingye it is number one. Comparing to any other East African country, Uganda is a bit stable. Kwonka ku orikuza omu ranking za political stability nibagita omu negatives. So the question aha negaruka eza ahari the underlying factors or what we call the input factors. Input factors ezikureetera aba investors baija aha nibareeba labour, cheap labour because twine laws zikuregulatinga how much we I should was be going paid. to say it na munonga na niyo ninza ninteekateeka kukigambaho kwonka ndikukireebera omu line. Aha mpaha hariho ningira oba nzeete incentives. Ez'okusikiiriza abantu ez'obundi amahanga agamwe garikubaasa kuba gatarikukora nk'ekintu ky'okureeta omuntu okamureeta naaba mwe bataine n'ebikwetaagwa kwonka mukamuheereza all the incentives free land for how many years omuntu nooza mbwenu oshanga omuntu naabaasa kukurira aha juba kukira ahandi hoona because the environment favours such people I think egyo There are n'enshonga also nkuru. still weaknesses omuri omu laws zaitu. Uganda says ku orikwija ori ori ow'okuteeka ori ow'okuinvestinga sente aha, omu myaka etaano erikubanza nibakuheereza nibakweta nibakyeta tax holiday. It's an incentive. Otashashura omushoro because nitumanya ngu esente zoona oriyo nooziteeka omu omu kwombeka, omu kutandika. Kwonka egaruka egira ngu omu bwanyima y'emyaka etaano egyo, it's a loophole in the system kandi bagikozeise oku avoidinga taxes. Bagira ngu hahwaho emyaka etaano okaigura branch endiijo, you go ahead for more 5 years. It's a loophole. Mujurizi waija okainvestinga sente, tukakuha emyaka etaano y'obutashashura mushoro, the tax holiday, kugira ngu oriyo nootandika. Bwa emyaka etaano egyo etakahweire okasigayo hahwaho omwaka gumwe, haburayo omwaka gumwe, okaba oine branch Mbarara, okaigura endiijo Obwizi Bwera. According to the tax system na na incentive system nanka policy act nekugira ngu nabwo otashashura ki omushoro emyaka ikumi. So abantu bagikozesa as an advantage kuguma niba avoidinga emishoro egyo. Uganda So some yaruzingiramu. people might be attracted by that Eh, that loophole in the in the in the in the in the system. in the system ahabw'okugira ngu ku orikuinvestinga more bagaruka bakusaasira. Nakyo it's an underlying factor waaba nogamba aha incentives. Kwonka tugaruka tureeba cheap labour within this economy. Uganda n'amahanga agamwe ku orikuza omu mahanga agandi tigaine baine eki barikweta minimum wage. True. Now itwe eyaitu ekasigara omu bigambo, minimum wage eri omu bigambo. Bakagita aha mitwaro 13 n'ekicweka. Tinkuziijuka ahabw'okuba it did not apply to people's lives so Eri nk'etariho kare. So ekimwe omuri ebyo ni minimum wage kugira ngu Uganda yo n'obu eine ebiragiro by'esente nkye noobaasa kweta omuntu eizooba omuheereze 5000 no one will care. Obu atakukora tiwamufaho tariho medical insurance na insurance na na NSSF tokugimushashurira taine insurance aha murimo and you are really working. Kwonka omu mahanga agandi ago agaatunguukaho, ku orikuzeeba kugira ngu this is the minimum we can pay you, government eziine okwo. But on top of that, bashemereire kuba nibakushashurira NSSF. N'ebitongore bingi omu Uganda omu ebitakushashura NSSF. Byijurire kimwe. Hariho eishomero rimwe eri ndikumanya, ahu ndagiire n'okukora, bakanyima n'ebara. Kugira ngu iwe okora, sente zaawe nituza kuzikushashura but you don't have an agreement with us. Nababuuza shi ninkora Otokuba ata ni? nagyezaho ku avoidinga kino ogira. NSSF takuza kugishashura, takuza kushashura n'omushoro government. Eri ishomero nindimanya ririho. Toine baruha kwonka noshashurwa omushahara bwanyima y'okwezi. So nikiba nikimanyisa ngu nanye niimuka ningyenda at any time because twine agreement. Nawe kandi taine ku akubaasa kugira ati Benjamin tiwampa results z'abaana. Kwonka ebyo byona nabimanya kwonka nagumira kukikora atyo because it is maybe cheaper. It is naye-avoidinga many things. So there are many, there are many loopholes for the investors ezi bakubaasa kukozesa omu Uganda kutunguukiramu. Ekindi ekya kabiri, hariho eki barikweta population, egyo population erimu na na erimu na na market. Uganda ei orikureeba egyo erimu akatare. Haza akatare aka akarimu otagira ngu 45 million n'abantu bakye. Yes nibarya but ebindi they can be exported. Hati aka akatare it's one of the key things. Kushanga ngu mwine available market, abantu ba they are willing, they are getting some money and the, because twine some people who are coming to the middle income economy. Twaba nitweta omworo omujurizi tokwimutsya mukono because tinkakushangaga notambuza ebigyere notaaha omuka. You either use your bike, the ability to afford a bike na n'emotoka yaawe ei oine, we don't call you a poor person. Really? And this is how economics has nikwo eby'entaasi ahabw'okuba hariho omunaara nibabara nibabuuza nindeeba TV enju mwine amabaati erimu ka siminti mwine radio enju nimuteekyesa ki amakara gaasi bakyeza nibo baturangirira enyima aho aho ngu Uganda eine manya 12 million people in the middle something something hati nkebuuza nti ku baraabe nibagyendera ahari ebi eby'omushaho babaire nibabuuza then still have a long journey to go. Anti nza kwebuuza, Mujurizi nareeba amakuru omuka aine TV, he has the ability to pay omushoro gwa TV. Oine ability titukakushangaga ngu toine maizi kandi noshashura aga National Water tokukozesa geyser. Amashanyarazi nogashashura omwawe. Abaana nibashomera omu private school tari ahari omu UPE. You have means of transport even to go to work. But Mujurizi ku okumushanga nagira ati economy is hard. Twebuuza how hard is the economy? Kwonka ekizibu kya Mujurizi, he tries to compare himself n'abo abu yaashomire nabo, ogwo omushaija ka naashomire nawe ka naabaire ow'okumusinga nimusinga, ahi bariyo barikweta relative poverty. Now you are relatively poor when you compare yourself na n'abandi abakukorera omu bitongore ebindi ninga shi omu other, omu other media stations. Noobaasa kugira oti aa nayereeba na another media station abarikukora aha TV nkaanye nibashashurwa sente ziti mbwenu aha mwankiitinga. Nikyo orikushanga Mujurizi yimuka agira ati mm ati reka tuhinduremu. So ezo these are the key underlying factors. Kwonka eki naaningambira enguuto na n'okushanga ngu muzeeyi akagira ati enguuto wa- wa- mwateeka sente omu nguuto mukakwata sente mukaziteeka omu omu mashanyarazi though electricity is expensive actually gari more expensive na n'omu mahanga agandi compared to other countries but it is available. Noba hariho obu okurira ebyokurya orikubireeba the food is expensive but it is there but it becomes worse waaba When you oine na can't sente even ota- access food. but you have the money. Turiyo nituteebwa kuhuumuraho kakye munonga nka buriijo nikwo turikukora zaaba shaaha ibiri n'edakiika 30 twija kugaruka haza tukugumizamu turiyo nitugaaniira aha nshonga ezi ezitari zimwe na zimwe. Omuntu naagamba osha oti mbwenu narimu naagyezaho kukuhamyamya because you realize ngu buri omwe nibakukworeka ngu ori gye ahabw'okuba factors ezi bakureeba obundi ori nk'ozimba. Ka tugarukye tugumizamu n'ekigaaniiro kyaitu egi ni TV West. Twagaruka ahabw'okuba akahumuro kaakagabirwe kari kakye omu studio ninye Vincent Mujuni na Dokita Benjamin Musiita ow'eby'economics arimu naatushoboorora ekirikutangaza, strange but true, ahakuba facts ziriho kugira ngu Uganda niyo esingire omu mahanga East Africa okwakiira abantu baingi bakwija kukoreramu bakureeta esente kutandika amakorero, kutandika bizinesi, kukora ki ebintu nk'ebyo. And yet our corruption has been one of the factors erateganiise bamwe omu bakwija aha ku investinga. So should we assume that partly corruption egi eine oku erikubasikiiriza kwija aha? Because nabwe noomanya you can use money to lure somebody to do something. So nikisigara aho kikutureetera twayebuuza munonga what is that that is unique eki Uganda eriyo neekora omu bwire nk'obu because if we are talk about Kenya we are peaceful they are peaceful. Eh, kwonka omuntu ati nk'omu Kenya yes eri aha boda nereeba ebintu ebyo byona. Uganda yo eizire yakizaho nora abantu aba- aba bakureeta esente aha nibareeba aha bintu ebindi. Twa- Twatugambira abu bakweta inputs kuja- kureeba aha labour, Okareeba ahari labour ei twine eri cheap kandi teri regulated, okareeba nanka aha mashanyarazi, ebyo ebintu biri important, nibareeba obusingye. Then on top of that hariho ezi barikweta productivity factors. Productivity factors niinyenda oreebe aha exchange rate ya Uganda. For the previous 5 years, Uganda shilling has not lost its value. Emyaka etaano ehweire compared to any other East African country. We have not lost our value. We have been consistent. Mbakugira ngu omuntu yareesire omutwaro gwe akaguinvestinga omu Uganda. So, mbagira ngu of course nomanya ebi bakweta zi inflation naki ebyo naki. Inflation oba nogikyenga money losing its value. Mbagira ngu it is only Uganda among the East African member states ezire ei bakweta shiringi yaayo ebaire eri stable across the 5 years. Tihaine ku eruzingire value, ayainvestingire sente agarukire yaaziihayo gye. Ku yaatairemu omutwaro arikumanya ngu naaza kugobaho 20,000 by 2024 aziihiremu nk'oku ziri. Stability in the exchange rate. And that is important. So aho mbakugira oti government is working through Bank of Uganda in controlling the inflation. Nabwo obiteekamu embabazi za Ruhanga because I don't think Bank of Uganda does much. Ahabw'okugira ngu this is majorly an agrarian economy. N'egi ni economy eri majorly eri hinged on agriculture sector. Now agriculture sector controls ne, ne, na n'obu erikurugamu sente nkye but the dependents are over 70%. Mbakugira ngu 70% of Ugandans are employed by agriculture directly. Now if they are employed by agriculture directly kiba nikimanyisa ngu ebyokurya tokwenda kubishanga mu katare nobaasa kubyehingira omuka. True. There are countries where people don't grow anything. They depend entirely on what is in the market. Kokuba nori nka Benji orikutuura omuri Mbarara otiine kasiro koona, noona nomanya ngu central market niyo yonka ey'okusurvivingiraho. Oine okuzayo okagira eki waagurayo ebyokurya ebi baata omu muhanda obe nibyo waagura. So hariho economies eziri kwonka itwe the 70% who are employed by agriculture directly noshanga ngu ebyokurya nibarya ebi bakweta ngu itwe tukugura byokurya nibabyehingira kare but there is also an input noba oshaka noona oshabiguzire. So ebyo ezo factors na na kugira weather nungi okashanga ya enabling agriculture kubaho kushanga ngu abakuriisa tibakufeerwa munonga abakuhinga tibaferirwe munonga the seasons have been good ekyo kyonka nikireetera economy ya Uganda yaba stable. Benjamin, I want to ask you this in camera. Abakutureeba nibabaasa nabo kuba nibakyebuuza. Do you believe in chance or luck omu economics? Hariho nka factors because nooreeba nibakugambira nka sources of wealth. Harimu inheritance, harimu hard work, then there is luck. Luck obu nari ninshomaho nanka permanent secretary wa finance Gobi akanshomesa ekintu eki nibeeta sperm lottery. Sperm lottery mangu it's a unique term omuri iwe kwonka itwe omu economics it's not new. Sperm lottery n'okugira ngu General Kainerugaba taine ahi yasayiningire ngu azaarwe President Museveni. You did not apply to be born in a certain family. So there is that eki bakweta sperm lottery that abantu abamwe n'abagaiga batu batu bayeta abantu b'omu Uganda if I had an opportunity to go back before I was born ngu nyenda kuzaarwa omu nsi omu okambuuza oti oshakubaire ari oha nkasayiningira agreement nti me I will be born by Elon Musk. True. Because he's brain and rich. No, no, esente ze n'obu zaakukoma aho akankwata three, I, because he is worth now $300 billion. Now, someone who is $300 billion, n'obu okuba otakuzire, your next generation and generation, because esente ze as an individual is richer than East African economy. Musk wamugira oti guma nk'oku ori na East Africa tukuhe ki? We nagira ati East Africa yanyu mugitware. Nagira ati reka ngume omu Space X, ngume omu nanka X yangye, ngume Tesla. ngume omu Tesla, imwe ebindi muze okwe. Because his companies are richer than the East African economy. So, wagamba ekigambo kya luck, we call it sperm lottery. Sperm lottery n'okushanga ngu wayeshanga ngu itaka eri orimu oil neri ahansi. Hariho omunyabwengye omwe ou barikweta Martin Heidegger, the greatest philosopher, who, who, who called it thrownness. That we are just thrown here and nikwo kiri okaza kweshanga washanga nozaarwa akazo oriya nawe akaruga oku nk'oku muri kandi oku ori notandikira aho kugira ngu we are thrown just by oba ni- so eki nankubuurize ekyo Naninyenda kureeba ebintu bingi aha nibikora gye even when we don't labour a lot. Mbwenu ka tourism yaaha wareeba like nk'amaani agatiirwemu omu kugiimutsya I don't think nigamatchinga Nooreeba less investment ogaruka oreeba sente nyingi zirikuruga. Yes, surely So, ebi- because ebintu bingi turiyo nitushusha nk'abarikubuzabuza kwonka oreba nibira Yes, but there are what we call the key factors nk'ezikureetera nka tourism yakora. One of the key of them, look at how much Uganda has invested in security. Security ya Uganda, it takes the second largest share of the budget and it has not been for granted. Kwonka eby'okugira ngu we don't see them directly, N'ebintu kare ebi otakore ebi otakukwataho n'engaro. These governances nk'oku nakugambira ngu they are people's perception, you can't touch them. There is an invisible hand working. Nikyo ekintu eki barikweta security. N'obu bakurira ngu muzeeyi aguzire Sikoyi F35 akembundu akagita nkaho, it is enough for an enemy to, to be deterred. So nooza kushanga ngu noobaasa kugira oti yes there is less investment but how much have we invested in security? Amidst kushanga muri omu region nk'egi ei murimu. N'esente nyingi munonga. Actually nyowe nimanya ngu na n'ez'okukora ezi barikweta za supplementaries enyingi niziza nkahi? Omu security. Nooza kushanga ngu security actually it takes the lion's share omu budget. So directly or indirectly ereeta nk'ebi turiyo nitugambaho. Hati now oreeta that investment ore friend aba aba investors nibaija aha oreeba tourism neyeyongyera because they know nibaza kuza omu ge omu national park baruge bagaruke bari abahuriire. Okay. Benjamin Musiita ogu n'ow'eby'entaasya n'omukugu omuri ebyo na research n'ebindi kandi nibyo arikushomesa. Hati of course as, as land man nk'omushomi kandi omushomesa twaherize kugamba of course titukukora gye corruption eturemiireho but you see you still get investors bakwingana bati kisigara kiri nk'ekikudefeatinga reason. Actually, Tugaruka twareeba eby'obu kakya by'oburambuzi byo wabireeba mbwenu naturally we are Ekikuzamu na n'ekikurugamu there is a lot of money coming from tourism but wareeba gye titukahikire aha rurengo orw'okugira ngu we are promoting it. So now what would be your advice kwenda ngu ebintu bigume biti nk'oku biraho kuba kiri nk'omuntu otakushoma omwegi kwonka orikuzamu akabihika hati ogyo oti ogwo omuntu nka yaconcentratinga Omwaka okwiha za 78 za 80 hati we nabaasa kwiha 99 ninga 100. Hati what would be your advice kugira ngu nobaasa kuhabura gavumenti kugira ngu ahu turi nitugumizaho ninga nawe kyabaasika nitweyongyerayo kandi ahabw'okuba twayikirizana ngu oku biri byaguma biti we are okay but turiyo nitugira ngu can we maintain it hati iwe nk'omuntu nogira ngu niki ekikwetaaga kukorwa kugira ngu titukareeba nitu backslidinga curve zaitu zikashuuma. Number one, n'okutereeza aha kintu ekikwatiraine na n'obutegyeki. Governance. Noobaasa kugyeta governance but there is much more that Uganda is having eki tutakumanya. Nyowe ningambiraho nti one of the things ebi ndikwenda kukoraho is to build a data bank ey'eihanga eri. Nkakikugambiraho we are trying to construct like we as Mbarara University Economics nitwenda kugira ngu tugireho data bank. Hariho ebintu bingi ebiri omu Uganda omu ebiriyo nibigyenda omu maisho actually ebitungwire eihanga kwonka Uganda terikubimanya. How many people Ni bangahi abanya-Uganda omuntu atataho TV ninga arikwija kubireeba bwanyima arikugira ngu we have more money than any other East African country eziizire aha? Noha arikubaasa kukiikiriza ngu our, our foreign direct investment multiplies by two what Kenya receives? There are very few. So ebyo ebi ninye na ebi ninye nazo nka ninye nimbiryo ntu ntu interrogatinga nkebuuza what is going on. So haro nitwenda Uganda egire ebi ebi nk'ezi statistics zibe ziri well arranged, abantu babinfominge abantu than ekindi eki nkuba nekora ekihango. Let's continue prioritizing now nka railway system egyo bagire ngu it has to cut across hati oshange nka Mbarara tihariho emotoka yoona nka container erikugyenda aha ruguuto zoona bazite aha railway system. Now nk'oku twakozire amashanyarazi hati tuze aha railway. Nk'oku twakozire amashanyarazi, amashanyarazi now we create more dams tutari relaxing. We can even have nuclear energy. Egyo nibagamba nanka Russia yoona nenda kucollaboratinga naitwe. Tugyombekane amashanyarazi kugira ngu gagume niga increasinga tutari relaxinga ngu gariho but we bring more cheaper energy. And then maintaining more of the security. Wareeba nibakwata budget mpango bagita omu army, iwe otabuuza. Okay. Yebare munonga Benjamin Musiita twashemererwa kuba niiwe hanuya akaire kagarukira aha ahabw'ebikukurataho turiyo nitugyezaho kuhendera puroguramu egi niinyenda kukusiima iwe omureebi ogume naareeba puroguramu egi okuruga obu twatandika egi ni TV yose turi aha Kashozi Boma webare Dokita kwija n'okuba naitwe ka tugarukire aha turikwetebeekanisiza okwakira ekicweka ekindi.